No tere hommikust. Täna on juba 5. päev, see ei ole lihtne. Me eile tulime siis Morelost ära. Sellest räägib Aldo ise täpsemalt, kuidas me seal läks, mida me seal nägime, mis mudelid seal väljas olid. Võtab selle päeva ise kokku, aga me pidime sõitma siis umbes natuke alla 400 kilomeetrit, et jõuda sihukese linna nagu Polj. Ja siin on siis Niismani ja Bishopi tehas. Me lähemegi kohe, teeme väikse tiiru siin küla peale. Eile õhtul, kui me saabusime, tegime väikse warm-upi, tegime seal väikest seda, kuidas see oligi siis, Oktoberfesti. Et see oli kohalik Oktoberfesti algus meie jaoks ja siis valmistumegi tänaseks päevaks, sest meil on õhtuni aega 16:30, praegu on hommikvara, on siis kogunemine ja meie tehase tuur, aga seni kuni aega on, siis ma mõtlesin, et näitan teile siis seda ka, kuidas tegelikult matkaautos pesu saab pesta, nii et läheme vaatame, ma näitan teile seda vägevat aparaati, mis enamus suurtes masinates on tegelikult olemas. Ja nüüd on siis juba päris paljudes Eesti autodes ka see pesumasin sees. Ja kui ma nüüd viimane kord rääkisin siin kohalikele meestele, et ohoo, sul on pesumasin või? Ei usures, no näed, tegelikult ma näitan teile siis ära. Mul on SmartWashi pesumasin ja nüüd ma siis näitan siis juure tasandilt, kuidas see asi käima läheb üldse. Esialgu valime siit umbes 3 kilo jagu pesu on ja praegu meil see Silveriga koos, panime mõlemad oma trussikud kokku ja viskame sisse ja siis ma näitan, kuidas see asi käib. Hops! See, kus see pesumasin asub, tegelikult sõltub isiklikust soovist, et kus ta asub. Näiteks Silveri superkabel on see üldsegi gaasikapis, sest temal on gaasibaloonid põhja alla viidud, aga minul on ta siin garaažis, sest et mul on gaasibaloonid oma traditsioonilises kohas. Nii, siin üleval on tegelikult tal siis anum, kus on siis see pesuaine ja seda doseerib ise kaalu järgi. Lülitan voolu sisse, sest et ta tarbib 220 volti ja mis on selle pesumasina eripära on see, et tegelikult on võimalik sinna sisse lasta juba sooja vett ja kui sa lased siia sisse sooja vee, siis tarbib ta vähem energiat ja kuna meie ei ole ka täna üldse juhtme otsas, me elame siin päris mitu päeva lihtsalt niinimetatud off-grid elu, eks ju, siis on parem lasta kohe soe vesi sisse ja minul on tehtud see veevõttu koht üldsegi niimoodi, et see on duši ahelas ja ma tean seda, et meil on vaja umbes 30 kraadi vett, siis ma ennem eelreguleerin selle vee ära. Jah, nüüd on tipp-topp. Ja siis alles panen ta tööle. Valin siit smart-funktsiooni, kuigi ma ise teen seda suhteliselt esimest korda, mul see abikaasa tavaliselt toimetab, siis ma olen praegu hädas, aga äkki see on... Ei, ta on su smardi peal. Smardi peal, enne peab käima panema. Tembi pead valima. Ei, see on minutid, temp on paigas. Nagu sa panid. Jah. Ja nii ta läheb. Nii et tuleme mõne aja pärast vaatame. Praegu ta prognoosib meile 49 minutit. Vaatame siin, kas saame tunniga hakkama. Siis räägime juba, kus tulemus oli. Kas tulevad fisiksed trussikud või tulevad õiges mõõdus. Aga ei, töötab. Nii et mis veel? Ärge kartke, et see teeb hullu lärmi, et ei saa siin sees magada või istuda või rääkida. Tegelikult on see teema, et ainuke asi, mida te võib-olla õrnalt tajute, on siis, kui sentrifuugib. Et pesuaega ta küll ei näe. No nii, eilne päev. Kuidas meil eilne päev läks? Eile me käisime siis vaatamas Morelo tehast. See on Euroopa üks uuemaid matkaautotehaseid. Morelo kui bränd sündis tegelikult umbes 15 aastat tagasi. Ja nagu me eile kuulsime ka seal tehase presentatsioonis, siis see ettevõtte loodi siis ütleme selle Concordi nagu ütleme nii, et Concordist lahku löönud inimeste poolt. Ehk et tekkisid ise erimeelsused Concordis siis tulevikuarenduste koha pealt ja ühe omaniku poeg siis koos oma ühe kaaslasega tegid siis Morelo ja Morelo nimi tulenebki nendest inimeste eesnime tähtedest.
Mida me nägime seal Morelos eile? Nägime uhket tootmist. Tõepoolest, see oli nagu impressive. Võrreldes siin väiksemate tootjatega on näha, kuidas moodi see kvaliteeti ikkagi ehitatakse reaalselt. Ega ilma asjata ei öelda, et see on nagu first class motorhome või reisemobiil, nagu sakslased ütlevad. Et ka see tootmine on esmaklassiline. Nägime palju mudeleid koha peal seal showroomis, nägime tootmisprotsessi, kuulsime natuke ajaloo kohta ja peale seda me liikusime siis umbes 300-400 kilomeetrit, 300 kilomeetrit eile sõitsime edasi peale seda tehase tuuri Morelos ja jõudsime siuksesse linnakesse nagu Polš ja täna me oleme siis, täna on plaan külastada siis Niismani tehast. Niismani tehases on sellel nädalavahetusel avatud uste päevad ja avatud uste päevadele on oodatud umbes erinevatel andmetel 500 kuni 600 matkaautot. Ehk et üle Euroopa ja Saksamaa kokku tulnud inimesed siis avatud uste päevadele. Ja Niisman on meil ka Eestis üks Niisman ja meile oli siis korraldaja ehk Niismani poolt organiseeritud õnneks oma eraldiseisev parkla. Oleme siin Goldschmidti, mis on kohe siin üle tee Niismani tehasest, Goldschmidti territooriumil. Meil eraldati eraldi parkla, jumal tänatud, sest et neid autosid on siin see linnakene täis. Nii et meil õnnestus nagu väga hästi enda parkimine siin ära organiseerida. Nüüd me liigumegi tehase juurde. Seal on siis tehase showroomis väljas väga suur hulk erinevaid Niismani mudeleid ja täna on plaanis siis kella 4-5 vahel meile tehakse eraldi grupp, samamoodi tehase tuur. Vaatame, kas pesu on puhas või? Lõhnab hästi, sinu trussikute peal nuusutad ära. Igal juhul on nulli läinud kõik. Lahti, nüüd ma panen voolu välja, keeran vee kinni. Laseme siit surve ka igaks juhuks maasüsteemist. Hops. Ja nii. Nüüd lähen paneme tuppa kuivama ja ongi korras. Nii lihtne see matkaselli elu ongi. Soomlane. Tulime siis Niismani ja Bishopi showroomi, kus siis saab erinevaid mudeleid vaadata nagu seest ja väljast. Ennem kui me läheme sinna tehase tuurile. Aga mis siis on sinna? Arta 78. Mis te hängite siin? Lähen vaatame autosi ka. Selle hind on nagu lihtsalt nagu röögatures. Vot siin ongi see, kus ma ei saanud lahku. Ja, ma pean nentima, ma olen täitsa nõus. Mulle see hind ei lähe kuidagi. See on see vaesuse probleem, see ei ole auto viga. Ja nüüd tee uuesti see lahti. Hops, uks läheb ära. No võt näed. Tiit, sa leidsid midagi head. Et see ei leiagi ainult jamasid, sa leiad mõne hea asja ka. Ainult jamasid. See on Arto 78 ja sellel on, vaata, dušš on keset tuba ja mulle meeldib, tuled palja tilliga välja. Voodi on ka pliidiga samast tasemel. Ei, sellel tõuseb see üles, see sein. Pliidi ees tuleb sein üles. Ujumispüktega lähed siin duši alla, kui tuleb lahti. Nojah, seda küll, jah, et siis ei paista veel. Külmik on siin. Siin on külmik. Ei, see ei ole külmik. Mis see on? Siia peab plaadi, vaata, pikendus selle plaadi, mis siin käib. Ei, see ongi külmik. Jah. Liiga üliinnovatiivne.
hästi innovatiivne on siin kõik. Kui mis sein seal ainult tuleb üles? Seal ei tule mitte ühtegi sein. See sein käib üles, vaata. Jäibki hüllama, jaa. Nupust tõuseb, see sein tuleb siit üles. Siia lõpuni välja. Jah. Kuskil on nupp. Vaata sinna otsas. Liiga innovatiivne. Ei, siin on siin. Vajuta sinna nupp üles. Siin on mingi tule. Vajuta peale, siis ta läheb põlema, vaata. Punaseks või mis ta läheb ja siis... Siin on mingid muud asjad, trepid, asjad. Kuskil peab olema, ma tean. Näed siin äkki. Ahah, nii. Äkki see? Jaa, on just ka. Hoia vist, jah. Näe, tuleb. Teed nagu privaatsemaks magamistoa. Aga ust jälle ei ole, on ju? Jah, ust ei ole. Ei, siin on, siin on uks olemas. Siis saad kitta. Hops, nüüd peaks Silverile näitama. See oli nüüd see, kus on ka vakiruumi. Ma teen korra filmi kaugelt. See on ju täitsa okei ju. On ju? Kapp, päris korralik kapp on ju. Vaata, kui sügav see on. Jah. Korralik kapp jalanud, vaata. Riiulit saab keerata, kas jalanud tehakse teistpidi on siis riietada. Ja vaata seda duši, seda oled näinud või? Seda võtti jah. Ja sa lükkad ära, siis on korralik duš, aga lihtsalt lollist enda lihtsalt keset seda ukse esistat. Pead ju siin see riietuda, vaata. Tegelikult on väga kõva värk, vaata kui palju ei ruumi järgi. Ei, ma mõtlesin, et ei lähe kinni, aga no... Saab hakkama. Saab hakkama, suure edasi. See on see modell nüüd. Duš on siin. Oi, kurat. Küll sa saad kükitad natuke. On ikka pood nagu. Mõtlen, et siin pole veel jõudnud Niismanni tehasesse, aga vahepeal toodi meid siia. Me teab ise tulime Niismanni tehase lähedal on üks pood, matkaautode pood ja siin on Concordid on rivis. Ei no seest on Concordid vägevad. Ja mis on teada, just need kapid, et need on ikkagi mingid liistukesed ja asjad, vaata ei ole siuke... No vaata, see on hea kapp. Jah. Telekas tuleb sealt. Peldikus saab tantsida. See on väga suur, Ainukene mure on see, et vägev on siin elada, aga kuhugi ei mahu ligi sellega. No vaatame vana Teegot. 500 000 saad aru. Ja 25 aasta mudel, saad aru, ja vana Teego kere kabiiniga. Aga no ikkagi... Kinni on. Kinni on. Üdrajalad, värgid, särgid. Siit saab praktiliselt taha ronida ei saa. Mina saan. Käpuli. Ikka, käpuli. Kasutad võimast, et paar kätekõverdust. See saab, Silver saab. Silver, see teeb kätekõverdust. Kätekõverdust ja hüpates läheb siit niimoodi. Üli siukene, tegelikult on see üli mõnus pill tegelikult. Sõita sellega üliga kindlasti. Ja ma sõitsin Saksa kiirtee peal, lasin mingi 120 minna ja see pani mingi 160-ga mööda. Kütusi kurv oli 30 liitrit. No ilmselt, jah. We have some cobblestones and simulated potholes, and really important, the ramps that you can see over there. Those ramps are necessary to put a lot of tension on the motorhome. If the tension is put on the motorhome, then if there are some seals not glued properly, then they would open up. And afterwards, we are bringing the motorhome into our test hall, where we collect rainwater to sprinkle it with. The motorhome with it for 15 minutes just to check that each motorhome is completely sealed and tight. So we do this test with every single motorhome leaving the production, not only with the first prototype, as most of the manufacturers do. We do that with every single model, and it's a simulation of about 20 kilometers on the road. Mm-hmm. I don't want the microphone. I'm loud enough. See on täitsa asjalik asi, kui nii tehakse. Sa saad kohe niginad ja naginad ja lekked teada.
Now we are getting into the production, and in this area is where we produce our sideboards. This green monster over there is the oldest machine that we have in our production line. I think it's back out of the 80s, but it's still working absolutely fine because the idea of the production of the sideboards is still the same like we had it back in the 80s. We make a sandwich construction out of 2 sheets of aluminium with insulation in between. And then we are screwing here some hooks inside on the side so that we can have channels for wiring. See on nii palju inimesi, need on kõik jalus, ma ei saa filmida. Filmi näinud punased motorhomid on. One important point for us is that the production of those furniture parts is always close to the area that's placed inside the production. So, next step, here's the preparation for our front mast. We get a lot of different pieces. Important for us is, what you can see here is that we mount these screens when they are lying down. Because that's the only possible way to mount the front screen without any tension. So we are entering now our second round. So, up until now, we only were preparing to build a motorhome. Now we are going to start to build a motorhome. What you can see here, right now we have the Arto in our production. As a good example, we are, just that you have an idea, everything that is metal and painted black on the front comes directly from Mercedes. Everything what's silver or metal color comes from Alco. That's our second partner for the chassis. And this is the newest chassis from Alco. That's the Alco Vario Space chassis. This is the new one. That's the new one, yeah. But you can see that's a flat chassis where we have the possibility to put our double floor directly on top. In the past, or with different chassis from with the other chassis from Alco, you have to use the space in between those bars for the tanks and everything, so that you can use that as the double floor. But we have here the possibility to put a complete separate double floor on top, and that is the reason why we call the Arto the first liner on Mercedes. Through this kind of construction, we have the possibility to place way bigger tanks inside. Like here on this Arto, we have 300 liter fresh water, 200 liter wastewater, and also have the opportunity to put a 170 liter black water tank for the toilet in between. And also what you can see here, we not only try, we have made that you have openings where you can reach each connector. Normally when you take a look on the sidewall or inside the motorhome, you think, okay, you're not able to reach anything anymore somewhere in the future. But that's not the case. We thought in each area somebody has thought about, okay, that has to be reachable again. Smart. And the next step, needing a complete interior, and this motorhome is already finished, especially on the technical side. Because on this station we are starting to fill the heating liquid inside the motorhome and heat up the system the first time. The most important point here is that you can directly see if every connection sits in the correct position. Because if there's now a leakage, now it's pretty easy to handle it. But later it would be difficult. I know. Yeah, and I know stories from colleagues from the past that are working here for 30-40 years, and one guy told me in the past, first they built a complete box and then they tested the heating. So they had to work in 40 degrees inside. You test the heating before completing the walls. Always. You can see the blue barrels there, there's the heating liquid inside. No mis leidsite? Asju? Leidsime asju, mis puudu on. Äkki need pannakse järgmisel ajal? Ei, need olid siin juba pandud. Okei. Jaa. Ei, see osakond on ikka koos. Siin on veel peale pandud. Ilu. Jaa. See peab vedama kuskil, et seda saab. Näha, milline see seest on. Mis ta on nagu tegelikult.
and we are not allowed to speak about figures. Okay. But what I can tell you anywhere is that we have a capacity for 1,000 units a year. Okay. So that would be, let's say, In a perfect world. it's top secret as well. So I can tell you, between I would say 200, 300, depending on the Between years 1 of and the 300. capacity of production capacity. Or 350. Yes, next year maybe. Every year is different figure. Hard workers. Yes, and but what is important is that we leave them time to finish the product. It's not a hectic rhythm in the production. It's very important because, as you can see, they are quite technical Very motorhomes, technical, and very every motorhome is unique because they have different options. And probably you have your employees also who are working for a long time in the production. Yes, that's true, and they are specified, As you which are, means 21 years? Yeah. 21 years. How But- old are you? 38. You started when you were 7? But that is a really, I started when I was 15. Oh! But that's a really good point. We have a lot of apprentices here. There is, as you can take a look over there, there's written down Azubi Lehrwerkstatt. That's the only workshop for young people where they learn their work. They learn their job. Yeah, where they learn their job. And We- of course, the goal is that they do a good job and we can take them over. Yeah. And you can't go to school to learn how to build motorhomes. No, that's difficult. You Yeah. can do it here. Carpenter. Yeah. Yes. Yes. You only learn the standard version. You learn the standard electrician. You learn the standard carpenter, and so on. And here we can show them all the specific features that they have to learn. I stay here. We need you in Estonia. He's our technician. Okay, that's no nii, Aldo, No nii, aitäh sulle tegelikult see viimane tehase tuur, mis oli Niismani täitsa tehase ruumidesse ja seal ma sain ka kaamera välja võtta ja mis on peamine on see, et see jäi viimaseks ja see jäi tegelikult täpina selle i peale minu jaoks ka, sest et ma olen rohkem selline tehnikamees on ja mulle meeldib vaadata asjade sisse ja alla ja kuidas nagu midagi saaks parandada ja see oli minu jaoks tegelikult päris kõva ja hea elamus. Täna oli hea, et sealt rahvast, ma sain aru, et miks meid sisse lasti oli see, et töölisi ei olnud on. absoluutselt. Muidu nad vist mitte ei karda neid saladusi, vaid kardavad seda, et inimesed ei taha, meil lasti täna lasti meil ka teha pilte ja filmida sees, mida tavaliselt tööpäeval teha ei lasta. Nagu me käisime siin Frankia või Morero tehases, kus olid inimesed tööl, siis andmekaitseseadused ei luba filmida inimesi ilma nende nõusolekuta. Või siis häbelikkus või midagi. Aga täna oli võimalus kogu seda protsessidega filmida ja pildistada. Ja loomulikult Niisman oma tehniliste lahenduste poole pealt, mis me nagu nägime, on ikkagi nagu, ütleme, et on ikka peaaegu üle tegelikult kõigist tootjatest selles segmendis ja selles valdkonnas üldse. Ja selle hinnaklassi juures. Ja just selle hinnaklassi juures on ju, et neid tehnilisi üksikasju oskab Viljar kindlasti palju paremini juba rääkida, kui sul on ka video peal olemas need asjad. Ma kindlasti võib-olla äkki kunagi, kui sõidame siit tagasi siin Silveriga, et siis ma võib-olla võtan kokku ka oma muljed, aga ma kõigepealt tahakski sinu, ütleme siis, arvamust kuulda, et nii kui sa ütlesid, et see oli nagu see tipp, mida me nägime, aga võta see nädal üldse kokku, sest et me alustasime ju Frankiast, seda brändi sa oled ju kaua esindanud, käisime seal selles pisemas tehases. Filmi peale kahjuks ei saa näidata, nagu ma ütlesin, ja teine koht oli siis Morelo, mis tegelikult oli minu jaoks ka väga äge koht, kus käia, sest Morelot ja Frankiat, neid kõiki autosid tegelikult me oleme YouTube'is ja videotes, saadetes reaalselt auto all sinuga või siis kellegi teisega seal neid uurinud, aga võta kokku, kuidas siis meil läks ja mis üldse homme plaan on või täna õhtul veel isegi, et äkki saame selle ka pildile võtta. No täna õhtu nüüd on ametlik osa meil läbi ja nüüd tuleb väike pidu. Et siin Niismani avatud uste päevadel siis täna õhtul toimub kõigepealt Niismani CEO väike sõnavõtt ja millele järgneb kontsert ja väike õllepidu, Oktoberfest. Nii et, aga nädalat kokkuvõttes on olnud niisugune huvitav, aga väsitav nädal.
alustasime ju teisipäeva vara hommikul Tabasalust sõitu ja täna meil on laupäeva õhtu, on olnud tihedad päevad, esimesed 2 päeva palju sõitmist, siis Frankia tehase külastus, jah, võib-olla ütleme nii, et kui me võrdleme nüüd neid kolme tehast on ju, siis Frankia on ka nendest tehastest kõige vanem. Seda oli ka võib-olla näha seal koha peal, et ütleme see ruumid ja kogu see tootmisprotsess oli võib-olla natukene nagu võrreldes teiste Morelo ja Nismaniga tagasihoidlikum, aga toode kui selline on ju Frankia puhul on väga hea, absoluutselt. Et nagu siin üks meie tuuri osaleja ütles, et ega vahet ei ole, kuidas te ehitate kas või liivatassis peas, et vastu peab. No meil on siin mitu Frankia fänni, nii et nemad selle tuuri jooksul enda autot müüma ei kipu, ma sain aru. Siiamaani küll mitte jah, et ma ei tea, kas õnneks või kahjuks, aga nii see on jah. Ja loodame, et ikkagi tekib meil siin huvilisi, kes kas siis Morelot või Nismani endale meelepäraseks autoks tulevikus peavad. Noh, see sõltub juba sellest müüjast ka, mitte ainult nendest soovijatest, nii et kuule, aga mina tänan, võtame siis asja kokku nii, et läheme tõstame need õlled ja vaatame, kuidas kodutee läheb, sest et elamusi ja juttu ja sellist meeleolu meile sinna koduteele ikka jagub, nii et aitäh sulle! Aitäh kõigile, kes osalesid ja mul on siiralt hea meel, et nii palju inimesi sellele esialgu väiksele planeeritud tripile kaasa tuli ja loodame, et saame analoogseid asju kunagi tulevikus ka korraldada, nii et aitäh veel kord kõigile. Ahoi! Ongi siis nädal läbi või? Nüüd on kodutee, eile sai kõvasti tantsitud ja möllatud seal niinimetatud Nismani Oktoberfestil. Tegelikult oli minu jaoks esimene kogemus üldse käia sellisel Saksa õllepeol, on ju, aga see oli suunatud tegelikult Saksa miljonäridele, kes sõidavad selliste kalliste matkaautodega. Ja meil oli eestlastena see suur privileeg oli veeta seal seltskonnas aegne, vaata, meie mees sõidab, üks meie seltskonnamees sõidab mööda meist. Ja siis mis siin ikka, meil on tänaseks siis üle 2500 äkki sõidetud ja nüüd on 2100 on siis kodutee ees. Isegi kui me sõidame 1000 kilomeetrit päevas, siis kohale me 2 päevaga ei jõua. Nii et vaatame, täna on pühapäev, kell on siis 11:30 läbi ja vaatame, kaugele me jõuame, sest et tegelikult kui me oleme siin kõik need tehasetuurid läbi käinud, kõik need peod kaasa teinud, kõik need vestlused ja pikad jutuõhtud, siis ma olen veendunud, et ega siin täna mingisugusest 1000 kilomeetrist juttu ei tule. Juhul, kui me nüüd ei kavatse nii teha, et üks puhkab ja teine sõidab vahepeal, et vaatame, kuidas läheb, et eks me siis hoiame teid kursis. No nii, kodus tagasi. Pidime jõudma 11. november, aga tuli välja, et 11. november on siis meil teisipäev, me jõudsime pühapäeva õhtul juba, et viskasin Silveri tagasi sinna, kus ma ta peale korjasin ja mina olin siis viimased 300 pluss kilomeetrit olin siis roolis ja ülejäänud sisuliselt pani Silver ise järjest, et uskumatu mees, kus sellel vennal võib ikka energiat olla. Nii et vahepeal tunnike 1,5 magasin ja siis ülejäänud olin ikka seltsiks, sellepärast et sellise pikal teel on vaja, et keegi valvaks kõrvale ja lahutaks meelt, et magama ei jää. Red Bull, kohvi ja otse, sest et meil oli plaan, et väldime neid bensiinijaamades magamisi ja siis sõidame nii kaua, kui energiat on, aga tuli välja, et sellest nädalast ja sellest peost jäi veel natuke midagi alles ja sõitsime otse. Nii et võtame kokku, kuidas meil nädal läks. Kihvt oli see, esimene tehas Frankia, minule üldse esimene matkaauto tehas, kus käia. Ei olnud võrdlusmomenti ja vaatasin huviga, kuidas asja tehakse. Oli selge, et see on üks vanimaid tehaseid üldse. Ja kõik sai tehtud, auto on kvaliteetne, asjad on valmis, sõidab, mingit probleeme nendega ei ole. Teine tehas juba mitu taset kõrgem, uus tehas, suur ja seal oli ka huvitav vaadata, kuidas siis komplekteeritakse sellises uues moodsas
tehases autosi oli hoopis teine järjekord, näiteks mööbel tõsteti sisuliselt pärast hiljem kraanaga sisse, kui olid seinad juba paigas ja siis juba edasi läksime Niismanisse, kus siis nägime siis väga detailselt, sest et tollel hetkel oli laupäev ja laupäeval lubati siis meil kõike filmida ja kõike väga lähedalt vaadata, kuidas neid autosid tehakse. Tehniliselt oli väga äge kogemus, mina nägin sisse välja alt ja pealt, kuidas midagi tehtud, seletati ära, miks on uued madalad raamid head, kuidas saab veepaake juba paigaldada ja veepaagid on juba seal 300 liitrit ja mitte enam nagu 80 või 100 või 150 ja siis räägiti meile väga hästi detailselt lahti, kuidas on jäetud servisluugid, ligipääsud erinevatele detailidele, kui on vaja mingit lisavarustust panna või remonti teha, mis ongi tänapäeva matkaautodel kõige suurem probleem, et kui sa tahad midagi juurde lisada, midagi remontida või ligi pääseda, siis sa ei saa, sellepärast et see mööbel on sinna sisse pandud ja keegi ei arvestanud sellega, et keegi peaks pärast hakkama sellega tegelema veel. Ja seal oli väga hästi näha, et kuidas on juba selle peale ka mõeldud, et sa saaksid erinevatesse kohtadesse ligi, on tehtud servisluugid, sellised peidukad, kus kohas siis on võimalik midagi lisada, juurde pääseda mingitele tehnilistele detailidele ja seletati üldse nagu asju, mida ma ei oleks oodanud, sest et tundub, et tehased on hakanud mõtlema ka selle peale, või tootjad, et need autod peavad kvaliteetsed ja nigina-nagina vabad püsima ka pärast 5 aastat juba kliendi käest sõitu ja kui karantiin on läbi ja sinna on paigaldatud lisavarustust või on tehtud teatud remonte, et sa ei pea hakkama kõiki kappe laiali kakkuma, sest kõik asjad, mida sa kord laiali lammutad, kõik asjad, mida sa välja võtad, sa ei suuda neid nii kvaliteetselt uuesti kokku panna, samadesse kruviaukudesse kruve keerata ja kõik sellega kaasneb igasugused niginad ja naginad ja sellega tuleb nagu pärast palju rohkem vaeva näha, nii et sellised kihvtid avastused. Ja mis peamine, peale neid tehase külastusi, Aldo võttis ju meile kõik selle nädala kokku, eks oma vaatevinklist ja ütles, et me läheme peole ja me läksime, sest et Oktoberfest oli tehtud siis novembri alguses Niismanisse ja kõik need rikkad matkaauto omanikud tervest Euroopast olid kokku tulnud ja hüppasid seal laudadel ja pidu käis nagu tegelikult ju, ma ei mäleta, 2-3 kindlasti ja kihvt ansambel mängis seal ja mina panin endale paruka pähe, et teha seda peotrikki natukene. Käisin seal ringi, prillid ees, parukas peas, hüppasin, kargasin kõigiga koos selleks ju saksa pensionäridega ja siis tuli üks vanem proua, küsis mu käest veel autogrammi ja arvas, et ma olen üks Saksamaa telekuulsus ja siis ma olin väga üllatunud, et ta mind selleks peab. Aga kui ta aru sai, et ma ikka see vist ei ole, siis tahtis ikka seda autogrammi saada ja rääkis oma seiklustest ja oma Niismann Bishopi sellest matkaautost ja et kuidas mees tahab uuemat ja temale meeldib ikka vanem ja siis muljetasime niisama seal ja siis pidu kestis nii, et seal rahvas nende punaste mütsidega oli terve meri oli neid ja ma tean, poisid said seal kätte Niismanni bossi ka, toppisid selle mütsidele pähe ja see vend ka hommikuni või sinna hiliste tundideni möllas selle mütsiga ringi ja said ka selfie tehtud, nii et igavene äge üritus oli ja ma loodan, et tuleb veel analoogseid võimalusi käia erinevates tehastes üle Euroopa, ka näiteks mulle väga meeldiks, kui saaks käia Kabe tehasest läbi või siis on need mingid teise tootja autod, ootame siis kutseid ja vaatame, kas õnnestub veel selliseid trippe tulevikus teha ja üles filmida, sest et filmid on olnud popid ja teie minge siis meie lehele, vaadake need teisi filme ka või videosi, pange subscribe, like, share'ige sõpradega, sest et kes ikka nagu neid videosi jagab või siis levitab, kui mitte ise, nii et olge tublid. Näeme järgmistes saadetes juba, nii et pöial püsti.